Čau, zdraví vás Evo u nového slovenského gameplaya. Tentokrát je to niečo úplne iné, ako točívame, alebo ako točím aj ja sám. Je to vlastne na hru Stronghold Crusader, je to dosť stará hra, ale je to jedna z mojich najobľúbenejších hry. Takže práve preto som sa rozhodol, že ju natočím. No a ja si hneď začnem stavať jablčka, aspoň takto po troch. Drevo si dáme, nechcem, aby to bolo pri tráve, nech si tam dám čo najviac jedla, dáme si ich 5, no a hneď pojeme stavať domečky, ktoré šupneme, ty kokos, to není nejak dobrá mapa moc, ale nevadí, je to 1 versus 1, hrám proti Filipovi, počkej, akože on mi to už ničí, ano, Sibisťu, toto bude rivalita. No dobre, takže spravíme to jednoducho, budeme vlastne hrať za takých tých normálnych armor a takých, neviem, jak to vám správne povedať, proste nejsú to tí Arabi, akéby. No a uvidíme, Filip vyrába väčšinou tých rytierov. Takže uvidíme, pane bože, to zase bude rád. Nemáme drevo, bratre. Ale oni mi ich budú zabíjať, jak to vidíme. Takže trošku dreva koupíme. Dal som to na vyváženom ráme. No vidíš, už mám 100. Je to vlastne nastavené na toto, na vyváženom. Áno, vodný, ty debile blbý. Ale dobre, pohodička. Už nám nesú. Ja to spravím aj. Jaj, more. More, dones tam dřevo. Utekaj si zebrat aj ty. A my si potom postavíme čo najhrubšie této veže, aby som ho mohol páliť tým a to. Že ja neviem, jak sa to teraz vyslovuje v tom staroveku. Katapulty. No a uvidíme. Takže ja už som vlastne zo sústredenia späť. To natáčenie po tej dlhšej dobe trošku slova vypadli. Ale ináč pohodička. Takže asi tak. Zatiaľ tam dáme 2 kravy. Stačí. No a tu si dáme. No, šuťare. Dobrá. Dalo sa to tam. Dá sa to ešte niekde tuto zakempiť? Dobrá. Aspoň 2. Dáme jednu Bakers. Bakers. Budeme péc bread chlebíčky. Takže tak, uvidíme, kúpim si 5, to ich to nech nestojá. Kúpime si jedného lukostřelce. No a ešte si postavíme jeden armor na jednu dílnu na šípy, takéto medzerky tam dáme, nech je to také fešné. Ty kokos, tento jak sa rozrastol. Dobre, už nám nesú pomaly této a potrebujem aspoň 35. Ja na to nemám. Na to nemáme, tak teraz zase predáme trošku dreva a trošku kúpime kameňa. Ale nebudeme mať na toto, že? Ja budem potrebovať takto aspoň. Čakajte, ja si to musím spraviť tak, aby sme mali aj na schody. Takže si dám takto schodečky. Bože. No vynikalo to. Takto ich tam preneseme. A ja si sem bližšej dám týchto bovníkov so štěpom. Aj keď sú najslabší skoro. Trošku pomôžu. Dáme tam všetkých lučišníkov. Nech to tam kušujú toho Filipáňa. Stronghold Crusader je fakt jedna z mojich najobľúbenejších hry. Je to proste pecka. A teraz som videl pár gameplayov na to. Tak hovorím, že aj ja si to nainštalujem znova. No a už drtím. Ja ešte dám ku každému 2 asi, že jednu dám sem a to trošku dám sem. Aby sa nám tu vyšlo ešte políčko na obilí. To si robí... Dobre, trošky ho obstrelujeme, to je dobré. To je very clever.
Neničí mi to, ale nemalo by mi to hučat, takže je to pohodička, pohodička. Chcel som to natočiť, pretože chcel som si trošku aj tak oddychnúť. Väčšinou rám také tie akčné hry. Tak si hovorím, že teda natočíme hned aj Stronghold League. Volám sa Evo, však jak vždycky. A Filip, toto je koľko má jedla. Ťaží toto? Železo ťaží tu má čo? On ťaží kamení, áno, a odkiaľ to všetko má. Ale dobre, pohodička. Ja som viac rozrastený, takže to je dobré. Jak je to s penízkama? No ja chcem dať penízky, Ježiš, ja mám tisícku. To som dal vyváženie. Ešte si chcem postaviť pár tých obilní, nech mi to stihnú. Dobrá. Hej, už to tam, dobrá. Ešte si postavíme pre istotu jednu ne. Mám dosť docela ľudí. Budeme si pomaly toto farmiť železo. Jo, no wood needed. Dobre, pohodička. Už sme mu zabili jedného rajdera. Čože dobre, velice dobre. Hráme ofenzívne, tlačíme na ňo. Ale on sa nerozohrá dobre. Nevadí, víťazstvo pre nás. Koľko tu je týchto bredíčku? Počkaj, však to sa dáva do tohto. To je za tá pohodičke, no. To ich všetkých dáme na moje mohutné hradbiska. Týchto tam pošleme, nech sa bojí. Či bude nieco hýkať. Mám tu stiahnutú aj češtinu, ale není nejak moc dobre toto. Není moc dobre preložená, takže asi tak. Čekajte, jaký zámok postavíme tady. Tady by sme mohli dať takéto špirálovité väzne. Nech ho šupujeme z vícerých strán. Tu dáme bránu jednu, tady dáme takto bránu. Ale počkaj, ja toto vyhodím. Túto drevorúbeckú chatrčku. A postavíme tady toto. Takto pekne. Ale ja by si to mohol dať takto pekne, že? Ak vidíte, tak čačankavo to musíte mať aj vy. Čakaj, jak je to tady? Ježábníku, jak je to tady? No to nevadí. Dáme im toto ohniska, nech strieľajú šípule zapálené. Nech to má nejaký teda ten efektíček. Ja bych to dal aj takto, ale už sa mi tam niekde nevíde, to je to oraničené, takže sereme na to. Už vyrábame v plnej zbroj lukostrelcú, ale ešte si pustíme jedno. Po takto hnedka 4 máme. Dobre, že nemáme, jakže nemáme drevo, no. Šup, dobre. Postavíme mlynár jeden. A pokračujeme ďalej k našej stavbičke, nášho krásneho hradu. Ale ja si to trošku dám, no, tiši, kde to je. Stavení zvuku. A to dám takto. Nejak pri 20. Dobre. To je tak akurát. Dobre, takže teraz. Teraz ešte chcem toto mať. Takže na to mám, dobre. Krista, však to nejak... Berú to jak draci. Ale on si chuďak nepípa. Nepípa. Nemá na mňa žiadnu šancu. To je tak proste... To je voj nezastaviteľný král, proste k hradu, ku hradu ničíme civilizácie ľudí, som ako nočná mora pre niektorých. No a tak akože, tak pohodička. Chudek, on sa nemôže ani rozohrať, to je smutné, to je veľmi smutné, ale nám to nevadí. Dobre, ja si pomaly začnem vyrábať armory. Tak, toto krásne nasúť. Zase nemáme drevo!
že šutru máme až a nepotřebujeme až. Minimálně dvě, lebo budeme vyrábat vo velkom. Ty čo si zohrad by prečo? Je to taký miniaturní hradík, ale obstrelujeme ich. On se už trošku to rozrostal zase. On žije z toho železa vlastně. Ale tak tomu trošku necháme, nech se on rozraste, však teda. A jo, mě zabíja hulvát jeden. Ale co už s ním narobíme? No. Já bych si to tu mohl trošku zabezpečit, že tady. Dobře, postavíme domečky, pohodičke, zabudel jsem na to. Ale zase nemáme drevo. To by som nebol já, keby nemáme drevo. No dobré, ale už máme drevo. To stačí zatáč, že to stačí. Pomalu už začneme pořádně vyrábat, že teda. Jakže toto. Toto stačí tak pomeně k lukostrelcu, však teda je to malá veža. Ale teda obstrelujeme jich pěkně, je to pohodičké, to je. Toho dreva je málo. Kruci písek, já bych mal víc ťažit. Ty vole, no se to tam ještě dá, jsem to tady viděl. Co to bylo? Jo. To je dobré. To je dobré, že takto, že se to tam ještě dalo. Lebo budeme z toho dožít, lenže teraz nemáme ani hami. Takže si trošku dokoupíme. Trošku dreva dokoupíme, trošku víc. A kameně popredáváme. A teraz si postavíme mečiáše. To se tam už nepíchne? A jak to píchneme tady? To je, co to? To je hra. Chudáci tam padou, nemají čo hrát. No dobré, takže trošku, ještě to jedla by jsme mohli zarobit, že? Když oni ma tam obstrelují. Tuto to chcem dát. Tam už ma dostrela oni. On si to stává docela pěkně, že ano, ale v takejto mape si něco stávat samoz neoplatí. Takže je mi to zbytočné. Asi ještě takto jeden bread house postavím. He's rising! Však co by ne, žeru, mausak prasatá v žitě. Co? Je jim pohodička, jenu stává drevorubců. Však ale moja armáda mu to zneškodní. Dobrá, už si pomaly začne stavat týchto. Postavím si... Počkej, však na čo ale to bude stavat? Když oni to chudáci nemají nic. Tam normálně naveden to tam. Vylezem jim na hradby, keď se dá. Nedá se tam jít. Jinak to má to pěkně postavit. Nemá to... Dá se tam dát takto? Nedá, že? No, to by bylo moc nefér. No dobré, takže... Já už to mám dva meče. Už pomaly začneme vyrábat. A znova začneme predávat. U toho máme jak na hovado. Já si ještě postavím tady železárstva. Lebo potřebujeme toho, no. Vela. Vela toho potřebujeme. Pohodička, však domů postavíme jak na straných ještě. Co se bojíte? Ochranu máme, lidé sa radi žijí v našem městečku, Evo Towník, takže je to pohoda. Je to pohoda. Takže jako já už jsem vyprával, já jsem prostě back, takže už budu aj odo mňa častější videa. No a vlastně teraz už by mal, v tomto týždni by už určitě mal výjsť toto, aspoň jeden díl slovenského let's playa na hru. Metin 2, takže sa máte na čo tešiť. No a keby sa toto tak trošku ujalo, tak by sem možno natočil z toho let's play z tých misií, lebo ja som to ešte nenatočil, ja som to ešte ani neprešiel, takto. Takže by to bolo pre mňa také aj trošku nové. Ale tak pohodička. Ja
Tych to tu nafrkám, jak len wood needed. No dobre. Takže jsem si pomohl trošku teraz. Já toho dreva potrebujem nakúpiť trošku, vieš, lebo sa trošku potrebujem rozrást. A musím ešte aj zväčšiť toto. Jak sa to volá? Zbrojnicu musíme zväčšiť, ale nevím, jak to dám, či to dám. Dobre. Už je to v podičke, kúpime ešte týchto. No a teraz si postavíme čo najviac kamenolom, lebo teraz budú zásobovať. Jo, jak mi to tam vyšlo, profi, že? Raz, dva. Uteč, žena, uteč. Raz. Dva. Ale však dobré, postavíme. Všetci sa plašá hned. Domů bude jako zraba. Uteč, děcko. Teda treba postavit domečky. Dobre. Ježíšen, koľko už bovníků tuto čakajú na svoju chvíľu zabiť krála Filipa I. Lučníci v plnom prúde strieľajú na krála Filipa a jeho hradík. Chudák nemá co robiť, plače tam. Žrádla máme málo, musíme si postaviť ešte jednu. Lenže na to nemáme dreva. Takže si to drevo kúpime. A postavíme si další bredíky. Jen tam jsem to moc nevyčechral, ale prechádzal to. Takže je to v pohodě. Tuto nám jde v plném průdě, ale trochu s tím drevem bude problém. Už ani on nemá odkaď ťažit. To nevadí. Má zásobu, kolko kamenolomů máme. Já ho porazím normálně na týchto tam pašeráků, tam nasákám jich tam, on chudák nemá co robit, to je vidět. On je trošku zaujímavý, on je jak rád, jak krysa, ale ještě k tomu má krajší hrad, lepší, vychytanější a vyrába vojáku, že vojáku rytíru. Takže zaujímavé to je. Luku mám jak na špíry, ježi, já jsem to měl. Já jsem to jenom predal. Či koupil, či čo jsem s tím zbraně. Trošku zkrátíme. Zbraně desu. A potřebujeme dát zbraně. Trošku to zkrátíme. Já bych si mal postavit ještě jedno. Nech to je rychlejší, že ano. Já se tu s tím serem. Tu jak mi to vyšlo, taký kútik, preto zase. To je také prostě epic. To je také epic. Já bych mu moral trošku tých lučišníků, že? Já se tam cez pravou stranu dostanu, dobré. Dobré, to je lučišníků. Budeme to predávat trošku. Trošku aj mečíku nakoupíme, však teda treba vyzbrojit našu armádu. Půjde tam pár lučišníků, aby to odvrátili, aby všetci išli po tých lučišníků a henty tam za to dojdú. To je taktika jmenovaná Evo a jeho taktika. Takže asi tak. Veľa ľudí nechápe tej taktike. Je to veľmi zložité, potrebujete pritom minimálne IQ 50. Je to zložité. Ja chcem... It's rising, to je super. Ale já chcem predat toto. Kde toto prčic je? Toto je. Dobre. Oni si dovolují ma ještě zabíjat. Počkej, když to tam vyzbrojím, uvidíš to. Ty zuberante. Dobre, mám jich 36, což je dost. Ale počkej, my musíme útočit cez pravé krídlo. No, z mojho hradu je to vlastně levá strana, ale z Filipového je to jen ta strana. Je to pravá strana. My mu jdeme zneškodnit jeho pravé krídlo, potom pozabíjáme veškerou stráž
veškerý odpor, nakonec strhneme do jeho budovy a tam ho zabijeme. A půjdeme zase zabíjat jiných hráčů. Ne, robím si prdel, půjdem to zrendrovat, uploadovat a půjdem spát, lebo zajtra je zase škola a zajtra máme zase dva tréninky, takže hurá do zajtrajška. Žádné daně, jedna věc, ale co takhle malý dárek, ale no. Kdyby mám víc rádla, tak já něco dám. Musím. Naše plány jsou v troskách. A co dělal? A co dělá král? No já nevím. Já se na teba smím a obstrelujem tě. No čem v pohodě já. The enemy is upon us. We must be brave. We must not falter. Hold steady. Hold steady. Nepřítel, no už jsem to nechtěl prečítat, tak sorry. Sorry, hej, oni mi jako zabijali. Jdeme na atak. Prepolíme jich tady. Musíme se tam dostat, ne, robím si srandu. Půjdeme sem. S týma to všeckýma tam vlezeme. Uahahaha. Někdo mi tam chýba. No, já jsem to věděl, že mi tam někdo chýba. Ale jdeme už neskodnit, protože najprv predáme ještě kameně. To je dobré, že takto ťažíte, protože máte veľa peněz, a keď tak hráte, dajme tomu, so spojencama, je jedno či multiplayer alebo PC, tak mu můžete prostě mu můžete poslat, keď je v kríze, tak mu můžete poslat této suroviny a dost mu tým pomůžete. Prostě najlepší jsou fakt títo. Ale najhorší je trošku na nich prostě, že oni jsou pomalí. Ale zas najsilnější je asi podle mě protivník Sultán, to má dost zabezpečené. Ale dost je blbý aj pík, keď se rozohrá. Takže prasa, protože on má těch kušistů a strašně mi to zneškodňuje. Takže je to také prasátko, no. On je trošku v prdeli, že? Ještě se začnem robit, že mám veľa vojáků. Rýchlo, rýchlo vyrábat. No dobré. Takže já jsem krála a Filipa porazil, jeho posledné slova. Temnota obklopila můj hrát, jsem ztracen. Takže jak se vám toto video lúbilo, bol by som rád za každý dobrý koment, ktorom poradíte, like. A samozřejmě je najhlavnější je odber. Aj keď to bolo trošku také video rozcuckané po podlahe, už trošku vyprávám po slovensky, po česky, záhorácky, všelijak to mixujem, ale je to také video po dlhšej dobe, takže sa majte. I see you.